Arte. Mae'r marcs wedi cael eu penderfynu a Renfag The Mystic sydd wedi dod i'r blaen, fi'n credu. Y Ceffylau ni'n siarad a wedi cael ei werthu i teulu y Cydys a wedi cael ei werthu nôl i Linda Wigglesworth. Da iawn nhw. Matador Mr Nice Guy yn yr ail safle a Thorny Side y Highwayman yn drydydd. Diddorol, David, mae'n batrwn yn dod mlaen i fi fan hyn yn y merch. Mae cyffylau sy'n atma bach fwy o hyd a seis yn dod i'r blaen, yn dos e? Cafiol Bali, oedden ni yn ffansion gynharach yn dod fyny. Mountain Hair Magic. Catherine Roberts gyda Heig Mo Llywelyn. Ie, dyma ni. Renfag The Mystic yn cael ei riban wrth Meirion. Da iawn nhw, Renfag The Mystic i Mrs Lisa Wigglesworth. Dyma ni te, yn fuddugol yng nghategori'r merch dros 4 mlwydd oed yn y Cobiau Cymreig. Renfag The Mystic, llon gyfarchiadau gwresog i Miss Lisa Wigglesworth. Derbyn y rhiban coch. Yn amlwg wedi pleisio y ddau feirniad. Nathan Arnold yn beirniadu y Marchogaeth a Meirion Evans yn beirniadu y cydymffurfiaeth. Yn ail wedyn ni te, Pant y dŵr Mr Nice Guy. Yn eiddo i Miss Ashley Peers. Ac yn drydydd, Thorny Side the Highwayman. Yn berchen i Mrs Dawn Groom. Ac yn derbyn y rhiban felen yma yn rhan ddeheuol y prif gylch. Gystadleuaeth y Cobiau Cymreig i feirch dros 4 mlwydd oed. Yn gystadleuaeth uchel iawn i safon yn ôl y ddau arbenigwr sydd â fi fan hyn, David Oliver a Robert Jones. A dyma ni te, cyfle i weld nhw ar ei gorau yn mynd o gwmpas y cylch yma. A dyma ni te, y mwynhau y foment fawr. Renfag The Mystic yn fuddugol yng nghystadleuaeth y meirch dros 4 mlwydd oed yn adran y Cobiau Cymreig ac yn berchen i Miss Lisa Wigglesworth. Ac yn amlwg yn plesio'r dorf fan hyn yn y brif gylch yn Llanelwedd. Golygfa wych fyna. A David a Robert mae wedi bod yn gystadleuaeth uchel iawn i safon yn do. Na, mae dipyn o waith i gael ei wneud yn does. Mae'r dosbarthiadau yn adran y Cobiau Cymreig. I fod yn deg i Nathan Arnold a Meirion Evans. Mae yna un dosbarth ar ôl yn does. Cys o'n i'n meddwl nhw'n disgwyl ymlaen at hwnna yr un ola a wedyn ymlaen at y pencampwriaeth.